koj li coj mus them kiag qhov nuav ces kuv yuav tshu qhov nuav rov qaab lug rua koj no xwb. Ces yog thaum twg tus tuab neeg ho pum tas yus yeej muaj le nuav lawm ces luas txhaj le ntseeg yus hab, ces luas txhaj le yuav muab nyaj rua yus coj mus them rua qhov ntawd no na. Ces kom kuv has rua peb cov kws yog thawj coj ntawm nuav, kom mej tsuaj sab, mej tsuaj sab has tas yeej yuav tsum tau xwb na. Le kws peb tub has tas tus Mister Ash has, txawm peb tsi xaav yuav nyaj los nwg yeej yuav ua kom peb yuav tsum tau nyaj le no na. Ces rua ntawm mej tus kheej mas kuv tsi paub, tab sis ntawm kuv ces kuv yeej tsuaj sab has tas thaum lub tuam txhab nuav qheb kag ces lub neej moog rua yaav peg suab ces lub qhov nyaj ntawm nuav zoo le kws ib lub qhov dlej es txhawv xa maws lug le xwb na, ok. Txhawv xa maws lug le lawm xwb ces peb yeej, lub qhov dlej ho yeej tsi paub tu rua peb le na. Yog tas kws peb tseem nyob lub nplaj teb no peb tseem yuav siv internet moog rua yaav tom ntej tseem yuav muaj ntau yaam khoom kws Mister Ash yuav tsim lug rua lub tuam txhab no na. Ces nyaj tseem yuav lug, twb tsi yog lug ib ceg kws yog lug tuab neeg lug ua tsim cuab xwb, nwg tseem yuav moog muag, tseem yuav moog muag cov khoom nuav taag haj hab, nyaj tseem yuav lug taag haj hab. Lub neej yaav tom ntej tseem yuav muaj ntau yaam khoom siv yuav lug hab ces nyaj yeej yuav txhawv xa maws lug xwb es kom peb ho tsuaj sab le ntawd. Has txug ntawm cov tuab neeg kws peb yuav tau los le puas taab xib fwb Tswv Kawm tub has ntawd, peb nyob thoob plaws lub nram teb chaws Amelikas no na, teb chaws Amelikas no muaj 333 million leej tug tuab neeg xwb na, twb tsi tau txug billion leej tug tuab neeg, peb coob tag npaum nuav na, ok. Yus muab has thoob plaws nplaj teb no es 4.5 billion leej tug tuab neeg lug siv internet na, es nyob le kws tas tam sim no kuv ib leeg no xwb kuv tub muaj 20 tug, kuv tub muaj 20 tug npaa xis nyob rau ntawm kuv na. Es yog le ntawd yog 4.5 billion leej tug tuab neeg es yog tias ib tug no tseem yog muaj txug peb plaub caug tug los yog 20 tawm tug npaa xis nyob rua nwg xwb es yog tseem yuav hov no ces yuav coob heev le, tuab neeg yuav tsi paub ib yuav tsi txawj taag le na. Es kom peb cov kws tub lug ua nuav lawm ces kom peb txhob poob poob sab hab, peb yog ib tug coj lawm ces peb yuav tsum tau ntseeg hab. Le kuv pheej has rua mej, mej cov kws yog tas tsi paub lug Amelikas no ces le has mej yuav tau ntseeg peb cov kws peb paub lug Amelikas es cov peb has rua mej nuav tes tsi yog peb tawm lug ntawm peb lub tswv yim xwb. Peb nov peb cov leadership council puab has ces peb coj lug has qha rua mej, peb moog nug Mister Ash has kag, ces peb coj lug has kag rua mej le hab xwb. Puas taab kuv tseem rov qaab moog nug rua qhov kws Mister Ash has lug lug kws tas, nwg has tas yog thaum kws peb muaj ib yaam nyob rua huv peb has tas peb yuav ua rua ib tug tuab neeg qhov twg es txhaj le ua rua kom peb kub sab lug yuav tsum ua kom tav qhov hauj lwm hov no ces nwg tas yog tas nwg ua tsi tav qhov ntawm nuav rua peb ces nwg xum tuag zoo dlua no na, ok, nwg xum tuag zoo dlua no na. Kws nwg muab nwg txuj sab nwg lub life lug nyob rua ntawm qhov hov ntawd lug rua peb lawm na, ces nwg tsum ua kom tau rua peb xwb na, kom peb tso sab hab ntseeg hab. Tam sim nuav tes peb cov leadership council ces puab tas peb tham ces peb tsi has txug nyaj txag le os, peb tsuas has txug txuj kev hlub hab lawm ntawm peb yuav ua le caag rua txhaj hlub tau tuab neeg nplaj teb no xwb na. Ces nyaj txag ces hnub twg qheb ces tsi yuav los nyaj yeej lug le lawm xwb no ces kom peb ho tso sab tau le hov ntawd hab es no peb txhob txhawj txhawj hab, peb txhob txhawj txhawj hab es no tog ntsoov saib ib hnub tom ntej nuav qheb ces peb yeej yuav muaj nyaj lug rua peb siv ces lub neej nyob tom ntej ces nyaj txag peb yeej tsi txhawj txug le lawm ces ua dlaab tsi los peb yuav ua tau, peb yuav ua tau le kws peb lub sab xaav yaam twg kws peb yuav ua ces peb yuav tsum ua tau le lawm no xwb mas. Yog kuv tsuas has lug has le nuav seb mej puas ho tsuas npaum muaj leej twg kws yuav nug tam sim nuav, tam sim nuav ces Tam sim no tias qhov kws peb mus rau tom Amelikas hab puab tsis pub peb nug, ces yog nyaj has txug has tas yuav tau nyaj le caag na, yog rau qhov tas hab mej tuaj nov xib fwb Tswv Kawm ua presentation ces peb tsis has nyaj lawm na, peb tsis has nyaj tas yuav tau npaum le caag lawm vim has tas yog peb yuav lug has txug qhov nyaj ces tam sim no muab tej ntaub ntawv taag rua cov kws lij choj, muab cov ntaub ntawv nuv taag rua num tswv lug moog soj ntsuam saib na, ces puab tub muab saib taag ces hab Mister Ash has tas peb txhob has nyaj lawm rau qhov lub tuam txhab tsis tau qheb, ces yog peb has tas peb yuav tau nyaj npaum ub npaum no, tus nqi yuav nce npaum ub npaum no no ces puab yuav rov qaab lug moog saib dlua peb tej ntaub ntawv ho ntawd dlua tes txhad le yuav ua rua lub tuam txhab no qeeb es qheb tsis tau no na, ces that's why peb txhad yuav tsis has nyaj lawm. Es kuv xaav has rua peb cov kws yog thawj coj ntawm no peb paub yog tas peb moog nrug ib tug tuab neeg twg thaam no ces yog koj thaam nrug nwg hab nwg thaam nrug koj no xwb ces koj has tau has tas ok, nyaj tes yog lug tes yog ua ces yuav tau le nuav. Tab sis mas yog thaum peb tuaj has le ib group le nuav los yog rua tom presentation rooj saib sib thaam luj lawm no ces peb yuav tsis has txug hov lawm ces that's why tej thaum muaj tej tug lug nug ces xauv zeb lauj kab lauj peb cov kws lug coj nuav ces peb txhad tsis thaam txug nyaj lawm no. Kuv peb cov kws nyob nuav ces yog mej moog thaam rua ib tug tuab neeg twg mej coj tuaj no ces yog tas thaum nwg tsis to taub no los yog mej coj tuaj nwg nug txug qhov hov no los mej has tas yog qhov ko no tes kuv mam nrug koj thaam tom qaab no xwb, peb mam qha txug qhov nyaj txag no rua puab tom qaab xwb. Kuv tsuas lug has me ntsis le nuav xwb, yog mej muaj lug dab tsi nug no peb mam thaam ntxiv. Thov has ob peb lug ho, xib fwb. Tij no koj has, ok, Pov Thoj koj tham tau, thank you. Yog ua li kws Nyiv tham taag lug nuav tes kuj yog ib qho kws zoo kawg nkaus li mas. Raws li kws cov kws suav dlawg lug no mas kuv tsis paub tas suav dlawg ho to taub li cas ho lug, tab sis ntawm kuv no mas kuv yeej siv siv internet no tes yus paub has tas, hab kuv to taub tas saib internet no tes nws yog ib lub neej lossis nws zoo nkaus li kws xib fwb Txiv Kawm twb has taag lug lawm, nws yog ib lub neej rua ib lub ntuj kws peb qhov muag tsis pum lawm no yog. Ces nws yeej vaam meej kawg nkaus rua lub neej ntawd lawm hab, tab sis mas yog cov kws tsis paub no ces puab pheej mas no. Yog kuv lug no ces kuv tub nug kuam nkag nkag sab lawm. Kuv tsuas nug has tas lug feem ntau nim no kuv moog rua ib lub tuam txhab twg mas kuv pheej nug has tas ua li nyaj yog yuav moog li caag es yog qhov kws yuav tau nyaj lug yog lug li caag no xwb os. Ces has kawg has tas qhov no mas yog ua rua saab internet lauj, qhov no mas yog ua rua kws yaam nuav yaam nuav lauj no ces yus to taub kawg has tas o, cov cuab yeej no sawv tsis yog dog dig lawm lossis tej yaam kws yus paub kawg has tas o, cov nuav mas yeej yuav muaj nqi heev os. No ces kuv paub li ntawd no na ces kuv xaav kawg has tas yuav tsis nug txug nyaj ntxiv. Yog muaj tej yaam kws yus tsis to taub no ces ua li kws has taag lug, yus nug kawg yus tus npe es nrug puab thaam, yus muab thaam nrug huv kooj no no ces tej yaam kws tsim nyog thaam hab, kuv tej yaam kws nws kuj tsis zoo hab, rua qhov tas muaj cov tuab neeg saib yus coob coob no yog, saib yus coob coob hab cov tuab neeg kws nws tswj lub Zoom no ces puab tseem saib hab, ho cov tuab neeg sab nraud puab pum hab no los tej zag yus muaj muaj tsis teeb meem hab. Ces ib qho kws kuv xav tham ntxiv has tas peb yuav tsim tsaa ib yaam dab tsi, koj yuav ua ib lub tsev koj yuav tsum ua ob peb xyoos npaaj tej xyoob ntoo os, es peb txhob muaj ib txha ces maj maj tau nyaj has tas xaav kuas tau sai sai no kuas tsis raws li lub sab xaav na. Ces peb yuav npaaj ib lub tsev ces peb muab ob peb lub xyoo tej xyoob ntoo mam li txaus. Ces thaum koj muab txaus lawm ces koj npaaj nyaj no na. Ces peb lub tuam txhaab no no ces has rua suav dlawg has tas, kuv kuj xaav ib qho kws raws li cov lus kws peb tham tham taag lug lawm tas, nyaj yog hu tau tas yog peb tus Tswv Yexus tsis tau lug no ces txawm yog ntev hli zog ntev xyoo zog los peb yeej yuav muaj nyaj xwb no, peb yeej yuav muaj nyaj. Ho yog tas Tswv Yexus lug no ces tej no peb twb tsis cheem tsum lawm ces suav dlawg txhob txhawj txhawj no no yog cov kws muab kag nyaj mus ua lawm no los mej tso sab has tas tshwj qhov kws yog tsis txawv txav me ntsis qhov twg los nyaj lub tus txhaab nws tseem yuav mus tau zoo li qub. Mej ntau tug xib fwb kws mej kuj mus sib ntsib sib pum tau rua lub tuam txhaab rua qub sib thaam, mej ho coj cov lug kws coj lug qha rua peb hab no. Ces peb yog ib co kws txom txom nyem nyob rua kws Nyab Laj teb, ces peb naj hnub nug tej nyuag kws yaam ub yaam no zoo nkaus tsis tsim nyog nug los rua qhov tas tsis yog peb muaj nyaj es peb txhaj le yuav mus muab tej nyaj ntawd coj los mus ua tuam txhaab, tab sis mas tub yog peb xaav muaj nyaj es peb txhaj le muab nyaj coj los mus ua tuam txhaab no ces qhov no ces suav dlawg yeej xaav tas tsis xaav kuas pub poob le no. Tab sis has rua suav dlawg cov kws peb nyob rua tej teb chaws txom nyem has tas txawm le caag los xij, yaam twg kws koj nqeg peev lawm ces yaam kws poob ces muaj tsawg tsawg xwb na. 100 yaam ces yog koj nqeg peev lawm ces yeej yuav luag tau 100 yaam lug ntawm tej paaj laum lug ntawm qhov kws koj ua ntaag os. Muaj ntau tug has tas tej tuam txhaab dlaag li ub li no lauj no los ua li kuv ntsuas yog phooj ywg has, peb muab saib saib mas tub tsis yog tuam txhaab dlaag na, tab sis mas yog yus tsis ua tub zoo taug, yus tsis ua tub zoo saib es yus ca le lam tau lam hnov has tas zoo li ub zoo li nuav no ces yus ca le moog ces thaum kawg ces yus moog tsis taug lossis yus tsis muaj lub peev xwm txaus, yus moog tsis taug ces yus ca le tas tuam txhaab dlaag no ces qhov nuav ces lub tuam txhaab tub tsis dlaag kuas yog tus qauv lossis lub tuam txhaab ntawd nws moog txawv lwm tus qauv lawm no ces ua rua yus tsis tau nyaj no ces yus kuj has tas tsis yog lawm no los tub tsis yog hab no na. Ces has rua suav dlawg tas kuv muab saib mas kuv kuj moog ntau ntau lub tuam txhaab hab, tab sis mas lub nuav mas yog ib lub kws txawv tshaj plawg le hab, txawv tshaj plawg hab, lub nuav kuj yog ib lub kws kuv ca sab tau kawg nkaus le hab. Mas kuv pheej xaav rua kuv tus kheej has tas ib hnub twg mas kuv yuav muaj nyaj xwb no. Yog kuv lub hom phaj kws kuv pheej nrhav kev laag kev luam, ces ib hnub twg kuv muaj nyaj xwb no ces kuv has rua suav dlawg tas txhawb mej suav dlawg zug hab. Cov kws nyob rua teb chaws Amelikas ces mej yeej muaj kev txawj ntse ntau ntau hab os, ces mej yeej tub yeej paub ntau ntau lawm hab, ces has txug tej nuav ces mej nyob rua teb chaws vam meej ces mej siv internet tag hnub xwb ces mej paub has tas has txug kev siv internet ces mej tub paub zoo lawm. Ho kuv yog peb cov nyob rua saab teb chaws Nyab Laj no ces has txug kev siv internet ces peb ib txha nyuam qhuav paub siv tsis ntau hli tsis ntau xyoo xwb na. Ces teb chaws vam meej rua teb chaws Nyab Laj no ces tsis tau ntau lub xyoo os. Ces has txug tej nuav ces peb nyuaj nyuaj nkag sab nyuaj nyuaj to taub lawm na. Ces yaam twg kws peb tsis paub no los mej cov kws ua xib fwb nyob rua teb chaws Amelikas, kuv kuj ua tsaug rua mej kws kuj yog ib co xib fwb lug lug paub txug lub tuam txhaab hab. Ho yog tas cov kws tsis ntseeg Vaajtswv es ho lug ua cov thawj no kuv ntseeg tas ntshe xyov puab puas muaj lub sab ntev txaus kws yuav lug qha peb hab os. Tab sis mas kuj yog lug raug rua mej cov xib fwb ua ntej hab ces mej txhaj le yog cov kws kawm dhau los mus lawm, ces mej txhaj le ua taug sab ntev kws lug coj peb hab lug qha peb hab. Es kuv yog Pov Thoj es kuv muaj lug txhawb zug li no rua suav dlawg hab, ua tsaug rua cov xib fwb cov thawj coj txhua tus kws mej lug coj rua lub kooj no hab lug tswj rua lub kooj no hab na. Kuv has le no xwb os, ua tsaug na.